the mass media makes the public opinion. Virtual New World News 2022/02/13. Because it is the situation to contain information only from the mass media is included in the military-industrial complex. The information industry is included in composition too. And I am in condition that information to play by information control in the media and information not to drain are decided. Because a state is too strange, this situation makes a sentence in this way. It takes information control in Japan, and a matter reported commonly abroad may not be reported at all. Because it is searched with a PC and a smartphone in the present times, the thing excluding it which and each person is interested in is not displayed. For example, in the case of me, I was not interested in a problem of Russia in Ukraine at all for some reason and did not watch it, but was not almost displayed now. There is it if I look for it. There is it if I look for scroll to the bottom, but is considerably suspicious even if I watch it because I am not interested. Do not fan it. The military-industrial complex drives a crisis, and is this because it sells a weapon to each nation? I think to drink it. To see the photograph of the North Korean second favor president, I wore sunglasses some time ago. It is a young mastermind. It builds sunglasses and pretends to be genuine second favor somehow. However, he will get along as second favor from now on because a photograph is taken in this way. I just cancel news of any place without pointing these out. Hey, is it the news? But the reality is that it is the news. I cannot defy it. This is because the news exists to form public opinion. This has been already reversed to the original situation. Cases are usually taking place and reported, but I raise a case now and report it. I just report it without the world situation puts up an imitation, and sandwiching the question there and do it when I keep up a list somehow. It is the situation that the mass media takes the lead in it. Probably the person of the part at present second favor avoids that. I understand that I am too different from the person himself and will do sunglasses. Why cannot the mass media report that it is a lie? Though injustice is clear, I cannot report even an American president war. Why is it? This is because I form public opinion, and there is it. The reason why it drives a crisis of Ukraine and sings a crisis in Taiwan is that I want to form such a public opinion. However, time when the military of each nation terminates as for the true crisis in the Middle East becomes the greatest crisis if I watch an illustration of power to move according to prophecy of the Bible. So I mind both Ukraine and Taiwan, but do not pay attention very much. However, it does not have a substitute to be the source that two were made in the world. Because North Korea and source of Hong Kong died down to some extent, this is because the substitute is necessary. So NATO becomes desperate for the making of source without going down. A problem in the Ukraine is only the talk that NATO should only quit Ukraine in a simple thing. A problem in Taiwan is the talk that China should only recognize Taiwan as Taiwan. The act that corresponded to Uyghur Autonomous District and Tibet is never recognized in future. An early story will not accept the world unless an apology accepts it and apologizes and frees you. About the unjust out of the U.S. presidential election, it came out in the world that democracy was not true democracy. The democratic nation is only socialism covered with a democratic mask, that injustice prevails in election only for form. I clench your hand in all these, the back. And I form public opinion by the mass media. Why does not the media cry? When, by a problem in the Ukraine, NATO should lead me by the hand. I am after I become the Biden president in what USA withdraws from Afghanistan, and Taliban delivered. Why does a drug spread over the United States like that? The military causes a coup d'etat in Myanmar, and the global community admits that I became the military regime while criticizing it. All is connected. The reason is a drug? In WHO, is it really so in vaccination expecting the thing more than 70%? On the contrary,
It is doubtful. Where gains in the back? If it reports there, is not it journalism? It works hard at the mass media keeping up the world of the list gradually. However, it will not be so. Unfortunately, the person of this general situation side does not have the popularity very much. This is because a person putting up a beacon of the treason well attracts attention. Yushabar? It does not matter. It is a genuine popular person that I say. This is because I do not pay attention to a guy sitting cross-legged on the world of this general situation. The improper thing is improper. The person who can say so is good. Nega, what do you talk dogmatically though it is news? Do it including news after letting me go through properly. Iona, as for the news to deny news in itself as for this is because is it. As for us, it is controlled information. It is controlled information, and there is the face of the earth. The news from the earth outside is necessary to break this. You should establish the new communications in Moon or Mars. And a viewpoint to look at this earth from the outside is necessary by all means. It wants to suffer pardon to be fooled by the false news forever. Nega, if you divert this to YouTube, it is YouTuber. It is one of the friends of really trifling YouTuber. Then I finish news in this today. 世論はマスメディアが作る Virtual New World News February 13, 2022マスメディアからしか情報が入らない状況なので、軍産複合体の中にはマスメディアも含まれています。複合の中に情報産業も含まれています。そして情報統制でメディアで流す情報と流さない情報が決められている状態です。この状態があまりにも変なので、こうして文章にしているのです。海外で当たり前に報道されている事柄が、日本では情報統制がかかり、全く報道されないこともあるでしょう。今の時代は、パソコンやスマートフォンで検索されるので、個人が興味を抱く対象外のものは表示されなくなります。例えば、私の場合はロシアのウクライナ問題には、なぜだか全く興味がなく、見ていなかったのですが、今ではほとんど表示されなくなりました。探せば、ありますよ。かなり、スクロールを下まで探せばあるのですが、興味がないので見ても、嘘くさいな、煽ってるな。軍産複合体が危機を煽って、各国家に兵器を売るためなのかな。くらいにしか思っていません。先ほどは、北朝鮮の金正恩国家主席の写真を見て、サングラスをしていました。若手の影武者ですよ。それが、サングラスをかけてなんとか本物の金正恩のふりをしている。しかし、こうして写真が撮られていることから彼がこれからは、金正恩としてやっていくのだろう。どこの報道もこれらを指摘しないで、そのまま流している。およい。それが報道ですか？ですが、現実はそれが報道なのです。逆らえない。なぜなら、世論を形成するために報道が存在しているからです。もう、これは本来の状況とは逆になっています。普通は事件が起きて、それを報道するのですが、今では事件を起こして、それを報道する。世界の状況も偽物を立ててでも、そこに疑問を挟まずに、そのまま報道して、なんとか票を取り繕ろうとします。それをマスメディアが率先してやっている状況ですよ。おそらく、今の金正恩役の人は、あまりにも本人と違うこととわかるのを避けて、サングラスをしているのでしょう。なぜ、マスメディアはそれが嘘だと報道できないのか。アメリカの大統領選でも、不正が明らかなのに、報道できない。それはなぜですか？世論を形成するためでしかない。ウクライナの危機を煽り、台湾危機を謳うのは、そういった世論を形成したいからなのです。しかし、聖書の予言に従って動く勢力図を見れば、本当の危機は中東に各国家の軍が集結するときが最大の危機となります。なので私は、ウクライナも台湾も気にはするのですが、あまり注目はしていないです。しかし、この二つは世界に作られた火種であることには変わりない。北朝鮮と香港の火種がある程度鎮火したために、その代役が必要だからです。なので NATO は、引かないで火種作りに必死となるのです。ウクライナ問題は簡単なことで、NATO がウクライナから手を引けば良いだけの話でしかない。台湾問題も、
中国が台湾を台湾として認めれば良いだけの話です。ウイグル自治区やチベットに対した行いは、今後永久に認められることはないですよ。早い話が、誤って認めて謝罪して解放しない限り、世界は認めないでしょう。米大統領選の不正疑惑に関しても、民主主義が本当の民主主義ではないことが、世界にバレてしまいました。民主主義国家は形だけの選挙で、不正がはびこる民主主義の仮面をかぶった社会主義でしかない。こいつら全員、裏では手を握っています。そしてマスメディアによって世論を形成しているのです。なぜメディアは叫ばないのか。ウクライナ問題で NATO が手を引くべきだ。とアメリカがアフガニスタンから撤退してタリバンが治めたのにはバイデン大統領になってからです。なぜアメリカ国内にはあれほど麻薬が蔓延しているのか。ミャンマーで軍がクーデターを起こして軍事政権となったことを国際社会は批判しつつも認めている。すべてがつながるのですよ。理由は麻薬でしょ。WHO はワクチン接種が 70% を超えることを望んでいるのでが、本当にそうなのか、逆に怪しい裏でどこが儲けているのか、そこを報道してこそ、ジャーナリズムではないのか、それがいつしか。マスメディアは表の世界を取り繕うことに精を出しています。しかし、そうではないだろう。この対局側の人は、残念なことに人気はあまり上がりません。反逆ののろしを、しっかりと上げる人に注目が集まるからです。YouTuber。それはどうでもよい。私が言っているのは、本物の人気者です。この対局の世界に、あぐらをかいている奴に、私は注目しないからです。おかしいものは、おかしい。そう言える人が、好きですよね。レガ、なんで、ニュースなのにあなたが独断で喋るのですか？ちゃんと、私を通してからニュースを始めなさい。いいよな。これはニュース自体を否定するニュースだからですよ。我々は情報統制されています。地球上が情報統制される。これを打開するには、地球外からのニュースも必要なのです。月とか火星に新たな報道機関を設けるべきですよ。そして、外からこの地球を眺める視点が、どうしても必要なのです。いつまでも嘘の報道に踊らされるのはごめんかぶりたい。レガ、あなたもこれを YouTube に流すのであれば YouTuber ですよ。本当にどうでもよい YouTuber の仲間の一人です。それでは本日はこれでニュースを終了いたします。